Mochogi onde bwensi aye igwa, igwa, Rigie, Onyerero power! Kisii power! Kisii power! Onyerero power! Ah, twachire iga iga rero ase eng'encho chisababu ibere. Echire eye yating'a iga iga ere Kisii County. Buna mwaigure omogaka oye atebire, iga ere plot 002 ya Kisii County. Iga abanto ba Nyamira nabarikera rirube, nkabateebia ng'a gochakera rero mbabase korokana ng'a bagosangereria echogo. Ase engencho echogo bagosangereria, ebagosangereria isiko y'emepaka eyio yabo. Igo bono iga, onde bwensi okorokana Nyamira agosangereria echogo, momokani. Toete gopanga, torete ecounty ya Bosongo, eche emane chi'echiira eye iga ng'ora. Egento kende gia kabere, moroche iga iga eting'a eye buna ere, magenderero taiyo. Igo buna tokoira echiira eye, ng'ende mbeke ebudget, torosie cabros tobeke igaa, echiira ebe engiya. Tobeke chitaya igaa, abanto babeke nonya na amache etangi rere ere iga iga, tokunye egesima abanto ba beati ng'a iga banyore amache. Nonya na echoo teiyo, ero naki togokora. Secondly, edispensary nere iga iga ekorokwa ting'a, iga ere ya Kisii County. Naro nkoenda tore ororo, tobae amatuko naende ane, bang'anyie abanyagitari babo, toorganize abanyagitari ba Kisii County bache. Naende echiro eye buna egochaka iga iga, abachogi ebakorwa Kisii County. Naende ngokwana na omogavana arike ebijana ebi nonya bitato binye gosangereria emesa eye. Ase ebi egasi tokorigia. Na enyagitari eri nonya egosima egochia kobera ororo, ere iga agochia korwa Kisii County. Bono omonto okwagusa iga akorwara ria? Monyerero power! Monyerero power! Kisii power! Igo tori kogoswa. Tagete gotangasa eonye gochia ase aba MCA baria ba Nyamira, bachete go discuss riruba riria bagateba ng'a noboseke tobwate. Chingaki echi bagochia koira korigia koenda goikaransa, barigererie, barike chiripoti, koria chibesa chia abananchi. Bagende bosongo iga siringi mia ine, boyie emap ekoorokia ng'a ting'a iga ere Kisii County. Batige amang'ana amake konya gochokanana. Igo ase bokonyora aba MCA baria, batebi bande boyie emap yoka. Emap is enough ekoorokia ng'a ngai Kisii ting'a ekorete ki? Eberete. Igo gochakera rero, omopaka ogo ore satellite tata. Nonya Sironga nabo togochora, totagete kore omopaka oino. Igo bono omopaka iga igo Nyamira, igo ore iga aria satellite. Omochairman iga igo okwanire bwa echiro iga, moigwete akwana buya? Naro okabaire chairman okwanete igoro ase etibi. Tiga amanye ng'aki kiagerete abanto bakamorusia obochairman bwe echiro ya Ting'a. Aende ache arosie echiro yaye gochakera esatellite gochia rogoro, aebeke ororo arosie echiro yaye. Eye ne echiro ya Kisii County. Mbarenge bagoteba ng'a Ting'a tiga ebe Kisii County. Mbarenge bagoteba ng'a echiro eye esikwe. Mbuya mono sana tiga Nyasae abasesenigwe. Niga mbarakore ki? Nonya amariogo takoreti ki? Nyagitari eye korwa onyonga aye agachete ere iga iga, kende nkio kianya gokora ki? Kianya gokora. Igo enotice eria twarwete gochia ase Nyamira County, ekore buna mbwango, torete abanyagitari korwa bosongo iga aria, bache bakonye abanto baito. Ekero abanto baito barenge iga aria boka nabo barenge aria. Abanto baito bachandekire iga iga ase eng'encho ya nyagitari eye. Igo togosaba ng'a Nyamira gaki ekore buna mbwango ake, omowaziri bwa obochenu o Nyamira, ateme koharakisha bwango, abanto aba basarende erinde Kisii County etake over, abanto baito bakonywe iga iga. Ase eng'encho iga iga eplot eye bado iga ere Kisii County. Naende iga iga moroche buna abarwaire aba bachandekire. Igo ekero eki torasabe, nyagitari eirane maate, abanto baito bakonywe, tokwane na omogavana, abeke nonya structure iga ya Mother and Child Hospital, abeke na amariogo, abanto baito bakonywe iga iga. Tekoba buya? Besa igo, x-ray machine kebekwa iga na binto binde, torore ng'a nyagitari ere ki gosika bosa. Igo mbuya mono sana nkobasaba ng'a motoerere iga nyagitari tore tosoke ng'ora gochia isiko igaa. Majina naitwa Mheshimiwa Peter Otachi. Mimi ni mwakilishi wodi wa Manyerere Ward, na siku ya leo tumekuja hapa soko la Ting'a na pia tumekuja katika hospitali yetu ya Ting'a tukiangalia map ambayo ni ya 1966 ya 1969 na 71 zote zinaonyesha kwamba Ting'a Market na Ting'a Dispensary ziko katika Manyerere Ward na ziko katika kaunti letu la Kisii. Kwa hivyo tuliandika barua tarehe 16 mwezi wa 9 mwaka huu tukaandikia Chief Officer wa Finance pale Nyamira, na tulikuwa tumemwambia kwamba tulikuwa tumempatia siku 7 ili aweze kutoa wale ambao wanakusanya ushuru pale Nyamira, na pia mambo ya hospitali tukaandika, tukasema tuliweza kuona ya kwamba assembly ya Nyamira imekaa chini, wameweka kikao ya kuangalia hii maneno, lakini kwa kusema ukweli haina haja watumie pesa mingi kwenda kuandika maripoti. Map is very clear, inaonyesha ya kwamba Ting'a Dispensary na Ting'a Market ziko katika Kisii County, na hata mkiongelesha wananchi ambao wanaishi hapo Ting'a wote wanasema wanataka kwenda Kisii County. Hakuna mtu anataka kwenda Nyamira County. Kwa hivyo tunaomba ya kwamba gavana wetu wa Kisii na gavana wetu wa Nyamira waweze kukaa haraka sana. Gavana wa Nyamira a hand over hii dispensary yetu ya Ting'a kwa gavana wa Kisii kupitia kwa waziri wa afya. Na katika mambo ya revenue tumewambia vizuri sana wafanye haraka kupitia chief officer wa revenue, chief officer finance, waeke watu wetu wa Kisii County ili waendelee kukusanya ushuru hapa Nyamira Ting'a. Na tumeweza kuambia watu wetu ya kwamba tumeangalia hiyo hospitali tangu ijengwe na Dr. Zachary Onyonka, hakuna kitu imefanywa na Nyamira County. So tena niongeleshe hata watu wetu wa county, tuone vile tunaweza tafuta pesa kidogo, tuweka hata mambo ya x-ray, tuweka hata MCH ambayo ni mzuri, ili watu wetu ambao wanaenda kutibiwa pale Ting'a waweze kupata services. Nimesema ya kwamba ukiangalia katika zile map zetu zinaonyesha ya kwamba dispensary ya Ting'a na soko la Ting'a ziko katika kaunti ya Kisii. Sasa tunataka kuhakikisha kwamba kwa sababu tumeenda pale, tumeenda pia na soko, tunataka kuambia gavana wetu wa Kisii na gavana wa Nyamira, kwa sababu gavana wa Nyamira map is very clear, aweze kuhand over hii dispensary ije Kisii, sababu baada tumeenda pale hakuna madaktari, madawa hakuna, hospitali iko tu vile ilijengwa na Dr. Zachary Onyonka, ili waweze kuona vile Kisii inaweza kutumika kusaidia watu wetu. Hata ukiangalia wale watu ambao wanaenda kutibiwa hapo 90% ni watu wa Kisii County. So watu wetu wanateseka kwa sababu Nyamira inajua hospitali iko Kisii County na soko liko Kisii County, hawafanyi maendeleo hapo. Nabokwanirwa kira buya naende bwairire buya mono. Aiga Ting'a ere Monyerero ward. Iga ere Ting'a plot number 2 ya Monyerero ere Kisii County. Naende egento kende gese gese onye bamanyete ng'a ase obo gese county yachete mbanya gokora kende nonya nonya iga ere siro. Bono abanto ba Kisii toratokobora ng'a intwe ng'aki tokomenya, ng'a genda seino. Togende seito naende tore seito. Kisii County karibu sana hapa Ting'a. Mbuya mono. Bono egento kera ekemo neke, buna oyominto akwana, demarcation eye yakoretwe mwaka sitini na tisa, demarcation ende teiyo yakorwa korwa erio naende eng'ao goetania eria yakoretwe 69. Ebusa eria omwaka oyo bonko mwerese are number one, monyerero. Echiro number two, monyerero eyio ere ime ya Kisii County, Kitutu Central. Bono onde nana gokwana aye abanto bana gokwana intwe ntobwati mochando nere tiga ana gokwana lakini ki ting'a Kisii town, Kisii county, naende buna ere Kisii county abanto ba Nyamira mbobasa kobaraumu ng'aki ogocha gokora amagendo ase atari seino, they have a right yogoanga mbagokora maendeleo ande onsi ting'a, ekiagera nkobaboria twarenge batokanie ng'aki abwo tari Nyamira, abwo Nkisii. Nabo bare gokwana, Inyorete omoemusi ekero ombori arenge igaa mbori agachia gotaka gokora ebinto iga iga bakamokania omwaka abwo ng'a okwana gokora ebinto ecounty y'abande, reta ebinto gochia igaa moino. Nonye ne chibesa chiabete allocated riasa time ochie rituko chia mbere, na ase eng'encho ya ki? Ting'a teri ime ya Nyamira, ting'a in Kisii county chikarusiwa ting'a chikairwa kiambere, chigachia koagacha kiambere kia nonye Nyamira. Therefore, intwe togosaba iga, omoemusi oito oyo omweshimiwa, Tiga tobwate ase tonyore amaenderero ting'a, egera ting'a yaito ekine, twabeire omosunte ime amatuko amange, ase yatwo na ache nyamira babwate chiira chiabo, bagende bakore amagenderero ororo. Abanto baminto nabakwane mbuya more mwensi? Mwancheranire ng'a ting'ana yabo getutu? Nigo ore mamincha abeke okoboko igoro? Onde naro? Oyo noyoito. Ase obomaene bwaito, abanto baito tiga bachenene bokong'u naende tonyore enchiri eye eranire seito. Twaitabanire boigo? Abanyamira tiga batosike mbarageire naende tiga batuge abanyene barire omogondo obo. Nyasae abasesenie. Asante. Kwa majina naitwa Kevin Nyairo nafahamika kama Mosae Nyairo. Hapa tuko ni Ting'a ambaye ni soko ya Ting'a na tumekuja ili leo tuchukue hii soko yetu, it belongs to Kisii County. Hii ni soko ya Kisii County ambayo iko Monyerero Ward ambayo ni plot number 2. So tumekuwa tumekuwa tuking'ang'ana sana, lakini leo Mungu amejibu maombi yetu ya kwamba tukuje hapa ili kuanzia leo hii soko tumekabidhi watu wetu ambao ni wale wanaochukua ushuru ambao ni wa Kisii County. Tumeamua lazima mali yetu tuchukue, hatutakubali mali yetu yapotelee kokote ama yaende Nyamira County. Tumekataa hii soko si ya Nyamira County, ni soko ya Kisii County. Na nimemaliza. Mwenye ako na swali akuje kutuuliza. Kwa majina naitwa Moffat Sure Omariba from Kisii County Government under Manyerero Ward. Hii ploti ya Ting'a ni ploti yetu namba 2 na tumekuwa tukipigania tuipate na hatujafanikiwa, but today God has done wonders to us. Tumechukua ploti yetu. Kwa hivyo tunawaelimiza gavana wa Nyamira na watu wako, please don't bring your people here wakuje kuchukua ushuru hapa. Kuanzia leo watu wetu wa Kisii County wanakuja kuchukua ushuru hapa. So tumekataa, hatutakubali anymore. Kwa hivyo ploti yetu tumechukua in good faith. God bless. Na mimi naitwa Ben Nyakundi, ni mkaaji wa Manyerero Ward. Siku ya leo tumekuja kupigania soko yetu ya siku ya leo tumekuja hapa Ting'a kupigania soko yetu ya Kisii County Manyerero Ward plot number 2, na tunataka iwe kuanzia leo gavana wa Nyamira ajue hii soko iko Kisii County na ni soko yetu na kila kitu kuanzia leo hii soko ibaki Manyerero Ward, Kisii County, na tufanye kazi yetu kama watu wa Kisii County. Asanteni. Linokioro, tumekuja siku ya leo kwa hii soko ya Ting'a. Hii soko inafaa ikue Kisii County, venye mulifanya ile ya Keroka ikakuwa yenyu. Sasa na hii mapu iko inaonyesha ya kwamba hii ni Kisii County. Sisi hatuna maneno mingi, tunataka hii soko amani itembee hivyo tu. Mimi naitwa Rasugu Ogamba, nilikuwa councillor wa hii area tangu 1979. Hatukukuwa na hii conflict tumeona leo. Kwanza confusion ilianza kwa sababu Kisii ilikuwa moja na tulikuwa na Nyamira Collection Center ya revenue. Mambo hii imeanza wakati 2000 and, 20, 20 what this, when counts were divided 2013. Kutoka hapo sijui ni wale waliingia huku wakasahau kuleta Nyamira amini Tinga pande ya Kisii. Nyamira ikaendelea ku collect revenue, lakini sasa tumefika mahali tumeanza kuona au tumeona Kisii Nyamira amini Tinga iko Kisii. Hatusemi Tinga iko Kisii kwa sababu tunaitaka. Wazazi wetu walikuwa wenye mashamba haya na hatukuchukua hiyo mashamba kwa sababu tulikuwa na nia mbaya huko. Hii administration ni ya pande ya Kisii County ambao wanafanya hii administration yao hapa. Confusion inakuwa sasa, upande ya utawala ni Kisii, upande ya collection ya revenue ni Nyamira. Hatuna shida na Nyamira, hatuna shida na mtu yeyote, wacha waachilie mambo ya Tinga iende Kisii. Hatuna maneno mengine mbaya na hatutaki tuone conflict ikitokea. Kama wako na jambo walete wale wazazi wao waje wasimame, tuone mpaka ya Kisii ya Nyamira na Kisii iko wapi, sababu kuna wenyewe hii mashamba ya Tinga ilitokana na vile kila mtu alitoa shamba yake na Kisii County ikachukua hiyo kulingana na vile kila mtu ako na shamba yake. Kama ni upande ya Nyamira inalia ati hii Tinga ni yao, wakuje tu, wazee wako huko waonyeshe kwao kwa mama yao walikuwa wanalima hapa na sisi tunalima wapi. Tulipata hiyo maneno mashamba kulingana na vile mashamba yalikuwa na Nyamira na Kisii. Hatuna shida yoyote. Yeyote anataka kuleta shida afuatilie utaratibu. Kama kakambaro mwe wengine kakambaro. Baije batoroseri batoretera amache batobekere chitaya mbanya kobeka batoroseri chipara mbanya gocha bono tugatereria echire ase eng'encho ebinto twabatebi batoroseri mbanya gotorosera bono intwe tware gwancha echire nagenda bosongo ase egebere Nyamira lakini goika batoroseri ebinto biria twatagete buna abanyating'a ase echiro yaito ya Ting'a. Iga egento totagete ase echiro yaito ya Ting'a toroserigwe ebinto biria totagete naende tororekane koba echiro ere engiya. Igo bono togosaba omo MCA omogambi Enyororo are gwancha atoroserie echiro eye ebe engiya atobekere amache atoroserie chipara naende atobekere chitaya. Chitaya nachi totagete ekiagera aiga ekoba egesunte. Intwe egento totagete buna abanyating'a igo totagete amagenderero. Aria ase torakorerwe amagenderero nabo togochigochia. Ase amarieta nkorokwa Justus Apimo. Nere chairman ya Ting'a. Abanto mbare maate iga aria ba echipikipiki bachandekire ase amatuko amange kera mbabwate ase bakoigama. Kware gwancha obarigerie ase egari obaroserie egebanda kiabo nabo baigame buya, banyore nabwo ase buna nonye ekero omogaso obeire gose embura egotwa, nabo banyore ase bakoigama, ekiagera mbanye korosa. Kware gwancha obaroserie buya iga, na echiro eye toroserie boronge, otobekere.